السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وأصحابه وأحبابه وأتباعه على الصدق والوفاء. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. وقال سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم: الصيام والقرآن يشفعان لصاحبهما يوم القيامة. صدق الله العظيم وصدق رسوله الحبيب النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين، والحمد لله رب العالمين. أما بعد. Yang saya muliakan dan yang saya hormati seluruh jajaran pengurus takmir Masjid Baiturrahman. Yang saya muliakan beliau Kiai Haji Abdul Wahid, hafizahullah ta'ala wa ra'ah. Yang saya muliakan dan yang saya hormati pejabat pemerintah, lebih-lebih Bapak Kepala Desa beserta seluruh perangkat-perangkatnya. Ta' loppa jhughân ajunan para hadirin kaum muslimin muslimat rahimani wa rahimakumullah. Malem saat samangkèn kaulâ sareng ajunan apolong alèngghi neng halaman masjid ka'dinto di dalam rangka mabâdâ sèttong acara pangajiân, èngghi ka'dinto malam Nuzul Quran. Adapun judul tema pengajian di malam hari ini adalah Andaikan Ramadan tahun ini merupakan Ramadan terakhir dalam kehidupan kita. Mènangka renungan, muhasabah, kèr-mèkkèra polè abâ', ngarassa'aghi polè abâ', udara, suasana di malam ini, kaulâ sareng ajunan bâdâ è malem tangghâl 16 Ramadan. Ponapa èngghi taon bhâkal dâteng abâ' ghi' kacapo'a polè tatemmo sareng bulân Ramadan? Inilah yang menjadi topik otabâ judul otabâ tajuk kaulâ sareng ajunan è malem saat samangkèn mabâdâ acara malem Nuzul Quran. Para rabu, para jamaah sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, dhinèng malem Nuzul Quran diambil kata dari dua kalimat. Sè partama èngghi ka'dinto nuzul, sè artèèpon toron, sè kapèng duwâ' nyamana Al-Qur'an, èngghi ka'dinto Al-Qur'an. Berarti malam Nuzul Quran memperingati malem ètoronnaghina sè anyama Al-Qur'an. Ponapa hikmana? Kaulâ sareng ajunan mabâdâ pangajiân, tanto pangajiân è malem-malem pasa nèka ta' sarammè bân ta' semangat pangajiân nèng è malem-malem laèn. Dâri adâ' nèngan peddhâng salèrana biyân pon katondhu. Anu, Kè, apasa dinah, Kè? Ghulâ ta' apasa. Padâ pasa. Artèna jhâ' ta' ngennèng lem-malem. Sè nomer duwâ' ta' ngennèng bit-abit. Bân sè nomer tello' matèrina ta' kèngèng râ'-berrâ'. Dhâddhi sè santai-santai bhâi. Bhâdhân kaulâ bhâkal nyampayaghi lèma' saos hikmana pangajiân è malem samangkèn ka'dinto. Lèma' ka'dinto moghâ-moghâ èdhâddhiyâghina èlmo sè manfaat bân èparèngè èlmo barokah. Para rabu, para jamaah sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, hikmah sè partama, kaulâ sareng ajunan mabâdâ pangajiân è malem sa'at samangkèn ka'dinto, abâ' ka'dinto asokkor atas nè'matta Allah ampon èparèngè dâpa' dâ' ka bulân pasa. Nèka sè partama. Nèka karunia nè'mat sè palèng rajâ. Sabâb tello bulân sè tapongkor kaulâ sareng ajunan sabbhân bâkto, sabbhân malem, è man-ka'dimman langghâr, mosolla, madrasah, masjid, manabi ampon lastarè adzan, di antara duwâ dzikèranna ghânèka, "Ya Allah, parèngè kaberkatan dhâlem è bulân Rejjeb ka'dinto, parèngè berkat omor dhâlem, sehat dhâlem è bulân Sya'ban, bân parèngè dâpa' dhâlem tatemmo bi' bulân Ramadan." Nèka duwâna kaulâ sareng ajunan, tello bulân sè tapongkor. Allahumma barik lana, barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna, wa ballighna Ramadana. Alhamdulillah, ampon katekka dhâlem, Ghustè. Ajunan madâpa' dâ' ka dhâlem, èparèngè omor, èparèngè sehat, sampè' dâpa' nèng è bulân pasa, padahal bânnya' tarètan tatangghâ kaulâ sareng ajunan sè ta' dâpa', Pa', bulân pasa. Kaulâ sareng ajunan, taon sè ghi' buru mènangka Ramadan terakhir bagi mereka. Mangkèn ta' katemmo bulân pasa. Kaulâ sareng ajunan nèka, alhamdulillah, malem mangkèn nèka ghi' parèng dâ' ka bulân pasa. Mèla dâri ka'dinto maka para rabu, para jamaah, patot kaulâ sareng ajunan nèka asokkor dâ' ka ajunan Allah èparèngè dâpa' dâ' ka bulân pasa nèka. Sabâb ca'èpon dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi nèka, bulân pasa nèka dhu arapa orèng rè maghi ta' bisa amaksimalaghi bâkto-bâkto salama bulân pasa. Padahal ca'èpon dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Amaluhu mudha'afah, wa du'a'uhu mustajabah, wa dzunubuhu maghfurah." Orèng mon pon dâpa' bulân pasa sè partama, amalan ibâdâ kabhâghusânna èlipet gandhâ'aghin. Mongghu orèng nèka manabi abhâlânjhâ ka pasar nèka ollè diskon besar-besaran. Mon abâ' nèka pas ghi' ta' ngolak, ghi' ta' ngala' rang-bhârâng bânnya', di waktu di saat pasar itu membuka peluang bazarnya untuk memberikan yang namanya diskon besar-besaran, kèng abâ' ta' semangat, ta' giat, enga' abhâlânjhâ nèka, rogi abâ'. Amaluhu mudha'afah. Sèttong kalakowan sakonè' èlipet gandhâ'aghin lebbi rajâ ghânjhârânna tèmbhâng bulân-bulân laèn. Dhimèn ka'dinto para rabu, para jamaah, bâdâ sahabat asmana sahabat Sya'ban radhiyallahu ta'ala anhu. Dan kaulâ acarèta'a ka'dinto, ma'lè kaulâ sareng ajunan ka'dinto bisa ngaghungè pamèkkèran, iyâ, yâ, bhendher dhâbuna orèng kona lambâ' tadâ' kasta bâdâ è adâ'. Rèng seppo nèka. Adâ' kasta bâdâ è adâ'. Bâdâ budi kabbhi. Èparèngè dâpa' abâ' nèng è bulân Ramadan, kèng ta' semangat. Ibâdâ nèka dâ-padâ nga' sè ri'-bâri' molana nèka. Diceritakan di zaman Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bâdâ sèttong sahabat ka'dinto asmana sahabat Sya'ban. Sahabat Sya'ban ka'dinto para rabu, para jamaah ngaghungè keistimewaan, segghut rabu hadir ka masjid Nabi ka'dinto sebelum bâktona sholat maghrib. Dhâddhi manabi dhuhur sebelum pokol 12 ampon bâdâ nèng è masjid. Maghrib saka'dinto, sobbhu saka'dinto. Dhâri sakèng istiqomana, Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto segghut ngolatè Sya'ban ka'dinto bâdâ nèng è masjid. Nèng è sèttong bâkto, nèng è bâkto sobbhu, Ghustè Kanjeng Nabi kalowar dhâri dhâlemma, maso' ka masjid ka'dinto. Baginda Nabi tidak menjumpai sosok sahabatnya yang bernama Sya'ban. Dimma Sya'ban? Sampè' lem hadis ka'dinto, Ghustè Kanjeng Nabi menangguhkan pelaksanaan sholat subuh. Èdhentos bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Dimma Sya'ban? Korang parèksa, Ghustè. Tè' kadâ' mè' ghi' tellat Sya'ban dâtengnga. Pasabbhâr, yâ, jâ-kajâ kaadâ', bhâjângnga marèn kaadâ', ngantos. Karna jhât istiqomah Sya'ban ka'dinto, sabbhân bhâjâng ka'dinto ta' toman tellat. Pastè rabun nèka sabellum adzan. Èantos bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Lah, karna Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto ampon aromasa kabâtèr bâkto sobbhuna ka'dinto ampon para' sobhungan, akhèrra Ghustè Kanjeng Nabi malaksanakan sholat subuh berjamaah. Tatkala Baginda Rasul selesai melaksanakan sholat subuh berjamaah, fasa'ala ahad sahabati. Ia kemudian menanyakan kepada salah satu sahabat, "Hal ahadun minkum ya'rifu Sya'bana? Adakah di antara kalian yang mengetahui kondisi Sya'ban?" Bâdâ sè onèng Sya'ban bâdâ kamma nèka, marè pon bhâjâng subuh ghi' ta' dâteng nèka. Pas bâdâ sahabat ka'dinto sè mator, "Abdhina manabi compo'na ngaonèngè, Ghustè, kèng bâk nambhâ dâri ka'dinto, jhâu, Ghustè, dâri ka'dinto." Ghi pon, aterraghi ghulâ ka compo'na Sya'ban. Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto malampa dâri masjid ka'dinto, ba'da sholat subuh, sampè' neng è compo'na Sya'ban ka'dinto hampir waktu duha. Berangkatnya masjid subuh, Pak. Bisa èbâjângaghi jhâuna dâlemma nèka. Dâlemma Sya'ban ka masjid ka'dinto kèng bhânar nèka. Ghustè Kanjeng Nabi berangkat ba'da subuh dari Masjid Madinah sampai di rumah Sya'ban itu di waktu duha. Dan waktu duha, Ghustè Kanjeng Nabi manabi sholat duha nèka bânnè pokol 6.30, pokol 7, pokol 8, bhunten. Waktu sholat duhanya Baginda Nabi ketika anak onta sudah mulai kepanasan. Dhâddhi, manabi orèng ngobu onta otabâ ngobu empe', mon pon empe'na èpakalowar nèka, pon molaè bâk panasan sakonè', èpamaso' polè. Itu waktu duhanya Nabi. Orang Nabi pokol 9, pokol 10, bâk panasan. Nèka perjalanan sakalè. Samponna Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto mangghi neng sèttong compo', Ghustè Kanjeng Nabi noktok, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Kalowar orèng binè' ka'dinto. Fasa'alahan Nabi sallallahu alaihi wasallam, Ghustè Kanjeng Nabi pas mator, "Bâ' bhendher ka'dinto compo'na Sya'ban?" "Èngghi, Ghustè." "Kamma Sya'ban, ma' sobung ghellâ' sobbhu?" Molar sè binè', "Ya Rasulullah, tufiyal yaumu Sya'ban. Hari ini Sya'ban telah meninggal dunia." Ghellâ' ghulâ sobung omor, Ghustè. Ya Allah. Akhèrra Ghustè Kanjeng Nabi maso' malebbet dâ' ka dâlem. Sè anyama rajina ka'dinto pas acarèta dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Di dâlem nyo'on dhâbu dâri ajunan Ghustè, sabellunna wafat lakè' abdhina Sya'ban ka'dinto, acerrèng tello kalè ka'dinto, Ghustè. Kèng abdhina ta' paham ka'dinto cerrènganna ka'dinto. Napa sè èkacerrèngaghi, ca'èpon dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi. Sya'ban ka'dinto nalèkana sakaratil maut, Ghustè. Nèka acerrèng sè partama, "Lima lam yakunu ab'ad." Sè nomer duwâ', "Lima la yakunu ajwad." Sè nomer tello', "Lima yakunu aktsar." Mon Madhurâna nèka, jhâ' rèng Arab, Pak. Madhurâna. Napa sè èkacerrèng rakana empèyan? Nalèkana sakaratil maut nèka sè anyama lakè' abdhina Sya'ban nèka pas acerrèng, "Ya Allah, anapa ma' ta' jhâu? Ma' ta' lebbi jhâu, anapa, ya Allah?" Sè nomer duwâ' acerrèng polè, "Aponapa ma' ta' sè lebbi mapan?" Sè nomer tello', "Ya Allah, anapa ma' ta' kabbhi, Ghustè?" Tello' nèka. Di dâlem ta' paham ka'dinto. Maksod cerrènganna ka'dinto ponapa? Pas Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto adhâbu sè ka'dinto. Mon cè' bhendher cerrènganna lakèna empèyan nènga' ghânèka, faqad shadaqallahu fi qaulihi. Benar-benar betul Allah di dalam firman-Nya. Allah adhâbu saka'dinto. Qauluhu ta'ala, "Laqad kunta fi ghaflatin an hadza fakashafna ghita'aka fabasaruka al-yauma hadid." Ca'èpon dhâbuna Ghustè Allah è dâlem Al-Qur'an nèka, Allah adhâbu, nalèkana manossa ka'dinto dâpa' nèng è bâkto sakaratil maut, bân kaulâ sareng ajunan sèttong bâkto nèka pastè ngalamè, Pak. Pastè dâpa' ka giliranna kaulâ sareng ajunan. Mon mangkèn kita, kèng sèttong bâkto nèka. Kaulâ sareng ajunan nèka ta' kèra bisa langsung matè manabi ghi' ta' dâpa' ngarassa'aghi sè anyama sakaratil maut. Cè' pon dhâbuna Ghustè Allah dâlem Al-Qur'an, "Laqad kunta fi ghaflatin an hadza." Dulu, lambâ', manossa nèka nalèkana ghi' odi' neng è dhunnya nèka, segghut ta' parcajâ dâ' ka napa-napa sè ampon èdhâbuwâghi Ghustè Allah. Ta' parcajâ, Pak. Bâdâ ghânjhârân, orèng apasa ollè ghânjhârân, kan ta' parcajâ mangkèn, Pak. Kan ghi' bânnya' orèng ta' apasa. Pas, ya. Idin, ta' osa ngurus engko', apasa, bâjâ enjâ' kè padâ masalah, ya. Apa can engko'? Osa marè ngatarawè, tangghâ kadhâng. Mèn ta' tarawè. Duh, jhâ' ta' bisa, jhâ' tarawè aku. Dinah, lo matoro' ka tang binè kona. Dâpa' tang duwâ', jhâ'. Cè' berrâ'ân, tarawè. Bâdâ sè nomer tello', orèng ghun pèra' ngarasanè masjid, ta' sè tarawè. Oh, 11 raka'at, ta' sah. Ngono tèmor, 23. Ini kan, ini. Terakhir sih, saya bahas. Padahal para ibu beranya. Salèk 11, 23. Wa fi riwayatin, bâdâ mazhab Imam Abu Hanifah nèka 70 raka'at. Ampon karè mèlè, ya. Karena makna daripada sholat tarawih itu kan sholatut tarawih, sholat yang banyak istirahatnya. Nih, napa bhidhâna, Kèyaè? Manabi 11 raka'at bi' 23 raka'at. Manabi 11 raka'at, ca'èpon keteranganna Syekh Ali Jum'ah, mantan mufti Mesir nèka, Pak, adhâbu, "Mon sè 11 raka'at jârèya amalun Nabi." Perbuatanna Nabi, lalampana Nabi. Mon sè 23 ponapa ka'dinto, Syekh? Mon sè 23 jârèya sunnatun Nabi, sunnana Nabi. Ah, apa bhidhâ? Manabi sè 11 nèka amalun Nabi, amalan sè pernah èlakonè bi' Ghustè Nabi. Artèna Ghustè Nabi pernah ngalaksana'aghi 11, Pak, amalan Nabi. Kèng manabi sè 23 ka'dinto sunnana Nabi. Anapa? Ghustè Kanjeng Nabi ta' ngalaksana'aghi, kèng sahabat-sahabatta sè odi' samponna Ghustè Kanjeng Nabi è jhâmanna Utsman bin Affan, è jhâmanna sè anyama Umar bin Khattab, nèka melaksanakan 23 raka'at. Dan Baginda Rasul menjelaskan, "Alaikum bi sunnati wa sunnati khulafair rasyidin al-mahdiyyin min ba'di, 'addu 'alaikum bin nawajid." Sekkennèn tang sunnat, sekkennèn sunnat-sunnat tang sahabat, kèkkè' pasekken, mongghu orèng ngèkkè' nèka, gigitlah dengan kedua gerahammu. Mon kè'-ngèkkè', jhâ' ngangghuy gigi seri, ngangghuy gigi geraham, pasekken sè anyama sunnah-sunnah, dhâdhighâl-dhâdhighâl engko', iyâ, ca'èpon dhâbu Ghustè. Lah, mon pon bâdâ nga' ghânèka, maka sobung penjelasan nèng masyarakat nèka, ka'dimma sè lebbi utama, ghi? 11 napa 23? Napa 23, napa 70 sè mapan nèka? Sè mapan nèka sè abhâjâng tarawih. Sè ta' mapan nèka sè ghun pèra' ngala' tarawihna malolo. Solat enten kèng tarawih. Napa? Solat nèka bhâjâng, tarawih istirahat. Artèna ngala' tarawih. Ngala' istirahat malolo, ta' bhâjâng. Tarawih sè penting. Tarawih nèka kan artèna istirahat, Pak. Sholatut tarawih. Rawaha yurawihu, tarawih. Tarawih nèka banyak jeda, banyak pokok istirahat. Para rabu, para jamaah sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, Ghustè Kanjeng Nabi pas ajellassaghi dâ' ka kaluwargana sè anyama Sya'ban nèka. Rakana empèyan ghellâ' acerrèng napa? Acerrèng ka'dinto, Ghustè. "Walima ab'ad, anapa ma' ta' jhâu?" Napa maksoddhâ jhâu ghânèka? Saka'dinto. Manossa nèka ca'èpon dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi. Sesuai kalabân dhâbuna Allah, "Laqad kunta fi ghaflatin an hadza fakashafna ghita'aka fabasaruka al-yawma hadid." Ketika manusia itu masih belum sampai pada sakaratil maut, ghi' ghâr-seggher enga' nèka, ta' parcajâ dâ' ka sè anyama nikmat-nikmat akhèrat. Ancaman-ancaman kobhur nèka ta' parcajâ. Tapè nalèkana ampon dâpa' bâkto sakaratil maut, èpapeddhâng bi' Ghustè Allah nèka. Nalèkana kaulâ sareng ajunan dâpa' sakaratil maut nèka, èpapeddhâng sampè' ca'èpon dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, Orèng mon ahli sowarghâ nèka ta' kèra kalowar sè anyama erroh nyabâ nèka, sampè' abâ'na ka'dinto ampon èpaonèng bi' Ghustè Kanjeng Nabi, è sowarghâ ghân ka'emma, è labâng nomer sanapa, tingkat derajat di lantai berapa, dan di mana tempat ia akan singgah. Mangkana orèng sè tor maot nèka ma' rèpot nèka kan ta' ngabâs ponapa. Ghun pèra', oh, oh. Ta' kalowar erroh nèka, manabi kèng ghi' ta' èpaonèng kennengnganna. Bi' malaèkat, "Yâ, kennengnganna bâdâna sowarghâ lantai rèya, nomer rèya, kamar bâ'na rèya, wah, dipana bâ'na." Èdhâbu sobung omor, Pak. Lho, Pak. Jembhâr. Mangkana jhâ' artèna cem-macem wong sè tor maot. Duh, kok bisa kènè, Pak? Aja pakai embek kok, cek paling aja. Mangkana apa, Mbak, enjâ' sabâ sè omor laora masih geger kan, kok, Mas, ya? Monggo ngabâsaghi tafsiran dâri salèra, Pak. Orèng matè mon sakratil maut, ta' kèra kobhur mikirin dhunnya. Demi Allah, ta' mikir. Ta' peddhâng dhunnya nèka, Pak. Sè peddhâng ora kennengngan. Na'udzubillah, manabi orèng ka'dinto min ahlil fujur, orang yang dilaknat oleh Allah, orèng sè bânnya' ngalakonè dhusa, sè papeddhâng ka'dinto naraka, wa adzabuha, dan macam-macam siksaannya. Ta' kèra kalowar sè anyama erroh ka'dinto sampè' abâ'na èpapeddhâng sareng ajunan Allah, yâ kennengngan narakana bâ'na, è labâng rèya, arèya macem-macem sèksaan bân alat-alat kaangghuy nyèksana bâ'na. Buru kalowar sè anyama erroh. "Fa basarakal yauma hadid." Maka pada hari itu, ca'èpon dhâbuna Ghustè Allah, pandangan manusia itu sangat tajam. Buktè, Pak. Ya Allah, mon pon sakratil maut bhender. Mèlana sahabat Sya'ban nèka pas acerrèng, "Walima ab'ad, anapa ma' ta' lebbi jhâu? Napa maksodda ta' lebbi jhâu?" Ca'èpon dhâbuna Ghustè Nabi, "Jârèya ongghuna kasta abâ'na jârèya." Karna tao ghânjhârânna orèng sè berangkat dâri romana entar ka masjid, ètèkellaghi setiap kali langkah atosan-atosan ghânjhârân. Mangkana sanajjhân romana Sya'ban nèka ampon jhâu, kèng buru onèng ghânjhârânna rajâ, anyo'on ka Ghustè Allah, "Ya Allah, ma' ta' èpajhâu polè compo' dhâlem lebbi jhâuwân bi' roma samangkèn, Ghustè. Malè ghânjhârân-ghânjhârân nèka abâ' ollè bân entar ka masjid, Ghustè." Buru terasa, Pak. Mon mangkèn kan ta' terasa. Yâ, masjid bâdâna roma semma', yâ ta' ongghâ ka masjid. Ini ta' terasa. "Laqad kunta fi ghaflatin." Ca'na dhâbuna Ghustè Allah, yâ satèya bân ta' enga', yâ. Ta' sadar. Yâ, ta' kèra entar ka masjid, kembra nyasar. Mara nyasar, boleh, boleh. Entar mur-jemur. Endenan, ta' osa majâr PDAM, janji. Mon masjid laèn, manabi kan itu kan aèng saè. È masjid laèn nèka, Pak. Nèng sekitar compo' nèng sobung aèng nyaman, è masjid sè berrâ' nyaman. Entar ka masjid bhender, kèng entar nyasar. Nyasar, mandi, preman. "Laqad kunta fi ghaflatin an hadza." Ca'èpon dhâbuna Ghustè Allah, "Hari ini kau lupa." Tapi, "Fa basaruka, fa kasyafna ghita'ak." Aku akan melepas tirai penutup itu, "Fa basarukal yauma hadid." Di hari itu, waktu sakaratil maut, akan tajam penglihatan matamu. Ca'èpon dhâbuna Ghustè Allah. Oh, saka'dinto, Ghustè, ma'nana. Èngghi. Manabi ghellâ' ka'dissa' pas nomer duwâ', sahabat Sya'ban ka'dinto acerrèng, "Walima ajwad, anapa ma' ta' sè lebbi bhâghus?" Napa maksodda, Ghustè? Carètana sè ka'dinto, ca'na dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi. Lambâ' rakana empèyan sè anyama Sya'ban nèka, è sèttong malem nèka pernah kalowar dâri romana nojjhu dâ' ka solat sobbhu nèng è Masjid Madinah. Waktu itu dalam keadaan cuaca yang sangat dingin. Madinah nèka, para rabu, para jamaah, manabi ajunan sè ampon dâpa' umroh. Mon pon dâpa' musim panas, panas ongghu. Manabi ampon dâpa' musim cellep, cellep ongghu. Nèka. Ngantèn kaulâ dhimèn 2004, hajji noro' manasik, tatemmo bi' rèng Sempol è attas. Pas almarhum Ki Muzayyin, rèng almarhum Ki Muzayyin, seghut. Cè'. Nèka sè abimbing manasik hajji. Nga' mangkèn nèka buk cellep nèka, Kang Rifat. Palengkap sampèyan, kaos tanang, anu, salèmo, cellep pon. Rèng Sempol nèka. Ya, bidhâng kaulâ pon biyasa, Sempol cellep biyasa. Ya, kaulâ jhât onèng Sempol nèka cellep. Apa? Dâpa' ka Madinah, dâpa' ka maktab, ta' kalowar sakalè. Oh, belum buka. Pertama deh, kan, siapa aja? Cellep, cellep. Ya Allah, cellep. Dingin. Bân nalèkana ka'dissa' sahabat Sya'ban ketika ia membuka pintunya, hempasan terpaan angin malam menusuk jantungnya, menusuk tulang-tulangnya. Duh, cellep. Ètotop polè labângnga, maggis pon burungnga sè abhâjâng sobbhu teppa' ghânèka. Tapè sahabat Sya'ban kemudian mengambil jas mantelnya. Mantel nèka kalambhi-kalambhi jhubâ' nèng è lowar. Sè èangghuy nèka rasokan sè mapan, kèng ngangghuy mantel sè jhubâ', ngangghuy kalambhi sè jhubâ' nèng è lowar untuk mengurangi yang namanya dinginnya malam. Malampa sahabat Sya'ban ka'dinto dâ' ka Masjid Madinah. Lep-cellep. Bisa dibayangkan, perjalananna ghellâ' nèka jhâu, mana-mana. Kèng terro asholata, terro aberjamaah, mè' Ghustè Kanjeng Nabi ghânèka. Mangkana Ghustè Nabi nèka larang para rabu para jamaah. Tan-tarètan kaulâ sareng ajunan sè bisa ngalaksana'aghi umroh, Masya Allah, nikmat luar biasa. Ajunan nalèkana ampon dâpa' nèng è Masjid Madinah, pas ngatorraghi salam nèng è adâ'na astana Ghustè Kanjeng Nabi, "Assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah." Salawat dan salam semoga Allah curahkan dâ' ka ajunan Ghustè, dâ' ka padâna Ghustè. Ca'èpon dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Tak seorang pun yang membaca salawat kepadaku, kecuali Allah mengembalikan rohku untuk menjawab salam orang yang mengucapkan salam kepada diriku." Orèng sè maos shalawat nèng è adâ'na astana Ghustè Kanjeng Nabi sakalèyan, jhâ' papadâ bi' orèng sè ta' dâpa' ka Madinah, bân malem maos shalawat nariyah, 4444. Ta' padâ, kan? Ini, 4444. Kèng èbâca nèng kanto. Menggunakan sighat yang namanya dhamir ghaib. Ta' padâ bi' sèttong shalawat, "Assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah." Dâlem ommat ajunan dâri Jompong, Ghustè. Ajhâ' bisa ka ajunan, Ghustè. Namong dâlem kadhibi' nè'-binè' bi' ana' ta' noro', Ghustè. Semua mengirimkan salam kerinduan kepadamu, ya Rasul. Èjâwâb salam. Ayo, para. Lah, nalèkana ka'dissa' ca'èpon dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Rakana sampèyan nèka sè anyama Sya'ban nèka, berjalan di tengah kegelapan malam dengan menggunakan mantel, kalambhi sè jhubâ' bâdâ è lowar ghânèka, kèng nalèkana ampon dâpa'a dâ' ka Masjid Madinah nèka, bâdâ orèng seppo." Orèng seppo sè ampon kacellepan, para' sakarat nèka, pas èpondhut bi' Sya'ban nèka, kalambhi sè jhubâ' mantel nèka, èkodhungngaghi sè ka'dinto pas èajhâk ka dâlem. Nalèkana sakaratil maut èghânjhâr bi' Ghustè Allah, èpaonèng, "Hè, Sya'ban, bâ'na lambâ' pernah nolong orèng kacellepan, yâ? Èsapo'è, yâ, bi' bâ'na?" "Èngghi." "Yâ, satèya ghânjhârânna." La, ca'èpon dhâbuna malaèkat, "Jhâ' sakènga bâ'na jârèya lebbi asadhâka sè lebbi bhâghus, ghânjhârânna lebbi bânnya'." Ghânèka kasta, padhu, arapa ma' mantel sè jhubâ' sè èkodhungngaghi, ma' ta' kalambhi sè mapan, yâ, sè èducca' bi' ko' sadhâkaaghi mon tao dâ' iyâ. Mangkana orèng sè rè'-cerrè', ghuru, nangès teppa' sakaratil maut. "Ya Allah, engko' ma' asadhâka sè rowa, yâ, ma' ta' sè." Abâ' nèka kan kadhâng pangèmanan, Pak. Nèka, terkadang abâ' segghut nompo' bhârâng-bhârâng sè sampè' matè ta' kaangghuy jhughân. Coba cek pon. Tanya'aghi ka muslimat, korang. Taliswar ghuru kan sampè' jun-rujun kertas. Mellè kalompan. Mellè tobung, tobung dâi tobung nèka, dâri rajâ, kènè', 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 Pak. Ghuru molaè mellè, sampè' matè nèka ta' kaangghuy bhârâng. Kan èbârâssaghi ka kompoy. Lambâ' ghi' bâdâ nga' nampan nèka bâddhân mina, kok. Bâddhân sèrè, bâddhân napa. Jhâ' samangkèn ta' kaangghuy ghi. Nah, polè ra-para tellasan, entar ka pasar Jember, entar mènta-mènta bâsa, oh, bâdâ, Ka'. Toples nè'-kènè', ya, dâ' ka atas nè'-kènè', pas bâdâ gellâs, bâdâ no'-mano', bâdâ tèkè-tèkè, nah, ya. Lebur mellè, kèng ta' kaangghuy, Pak. Kalau sareng ajunan kadhâng saka'dinto, sarong nèng è lemari nompo'. Yâ, binè' pet-leppet, "Cè' bânnya'na sarong sampèyan, Mas." "Iyâ, cè' bânnya'na lebbi, jârèya terros ta' cokop nèka." "Anapa mon ta' ka Bang Hasyim, Mas?" Ngobâ lemari rajâ. Bânnè lemari sè kodhu èparajâ, essèna lemari sè kodhu èkorangè. Nèka, harus disedekahkan. Kasta nèka sè anyama Sya'ban nèka, ya Allah, anapa ma' sè èsadhekkaaghi nèka kalambhi sè jhubâ', ghi? Ma' ta' sè mapan ghâruwa sè èsadhekkaaghi. Jârèya sè pon dhâbuna Nabbhi, ma'nana tangèsanna rakana bâ'na sè nomer duwâ', ghi. Sè nomer tello', ponapa, Ghustè? Dâ' remma tangèsanna, "Wa lima yakunu ajwad?" Anapa ma' ta' sè mapan? Sè pon dhâbuna Sya'ban, "Oh, lambâ' jârèya rakana bâ'na pernah kadâtengngan tamoy." Èngghi, bâdâ orèng sè nalèkana ka'dissa', sahabat Sya'ban nèka taba' sarapan pagi sareng rajina, adhâ'âr roti. Pas bâdâ pangemmès mongghuwân nèka, "Assalamualaikum, sedekah, sedekah." Kèng bi' Sya'ban nèka ghun bârâ' èmettèkaghi, èpotellaghi sabâgiyân roti sè èdhâ'âr, èbârengngaghi. Ya, èdhâ'âr. Èghânjhâr bi' Ghustè Allah. Paddhâng nalèkana sakaratul maut, ca'na malaèkat, "Jhâ' sakènga bâ'na asadhekah lebbi bânnya' ètèmbhâng saparo roti, sampai membuat pengemis tadi itu kekenyangan dan tidur dalam keadaan nyenyak, niscaya Allah akan lebih banyak lagi memberikan pahala bagi." Wah, acerrèng, Pak. Oh. Ya, mangkèn kan kesempatan abâ' sedekah. Mangkèn muslimat nèka sè biyasana sedekahan kolak, amsli, biyasana kadarusan, ghuru, kasta biyasa, mon ghu'-lagghu'. Mon sè sedekahaghi ka masjid, ghuru, kolak ollè 2 arè, ghuru, ya, kala. La lentat, ghuru, misalnya mapatèn, ghuru. Lentat la lè', buwâng lè', bellâ la, bâdâ, diakalè, diakalè, miko nyaman. La, ta' sarong, ghuru, bellâ, ka, entar masjid, bellâ, dini terakhir. Sedekah sè ghuru. Kasta, acerrèng ghu'-lagghu' nalèkana matè. Juh, ya Allah. Ma' ngangghuy cap mobil ghulâna, ya. Ma' ta' ngangghuy ghulâ, ya Allah. Ma' pas ngangghuy pemanis lambâ' arapa. Kan kadhâng abâ' pangimanan nèka, nèka. Andi' jhâjhân, sè anyama apen, sè anyama pettola, pon bâbârui ghu, ya pon bâgi kanjeng, kan mau bâgi kadarusan. Mana? Acer. Nah, nèka sè partama, kaulâ sareng ajunan nèka èparèngè dâpa' dâ' ka bulân Roma. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè nomer duwâ', ponapa nè'matta polè? Kaulâ sareng ajunan bâdâ nèng è bulân Ramadan ka'dinto èparèngè kasempatan kaangghuy ngalaksana'an qiyamul laili. Napa qiyamul lail? Solat è bâkto malem, Pak. Manabi ta' pasa'an, abâ' nèka ta' kèra abhâjâng qiyamul lail. Tahajjud, Kèyaè, di antarana. Tarawih di antarana. Sabâb manabi pasa'an nèka pastè marè bhâjâng Isya nèka abâ' ta' langsung asarèn. Ghi' nyempataghi solat nyamana qiyamul lail, solat malem, Pak. Malaikat Jibril alaihi salam pernah datang kepada baginda Nabi seraya ia memberikan wasiat, "Alaika bi qiyamul lail, bi qiyamil lail." He Muhammad, he ngagi kaulâ matoro'a, jâgâ solat qiyamul lail. "Fa innahu da'bus shalihin," karna orèng sè biyasa ajâgâ solat malem panèka mènangka kalakowan-kalakowanna orèng soleh, orèng-orèng mapan nèka amalanna nèka qiyamul lail. Mangkana panjhennengngan, Bu, Ibu, mon nyarè manto, mon nyarè manto. Nèka, tes yang pertama. Pertanyaan yang mendasar itu solat qiyamul lail. Sabulân sè tapongkor, dân kaulâ kadâtengngan calon, calon, anu, ra, "Lè', èngghi, Lè', minta tolong, Lè', nèka bâdâ sè nyongngo'a, anu, empèyan sè, anu, ghi, sè tanya-tanya napa, ghi, kok." "Assalamualaikum." Ghântheng, mon, ana' lakè'. "Waalaikumsalam." Lanjut. "Ah, ghi, onèng, empèyan pola terro ka Fulan bin Fulana." Ghi. Cangkolang, ghi, dân kaulâ atanya'a sèttong pertanyaan yang sangat pribadi. Èngghi, ngèrèng. Empèyan tahajjud mon malem? Woi, tahajjud empèyan mon malem? Ah, gimana? Saya tahu bahwasanya tahajud itu hukumnya sunat. Kita ndak mau mendiskusikan itu wajib atau sunat. "Ma yusabu ala fi'lihi wa la yu'aqabu ala tarkihi." Itu paham definisi sunat adalah pekerjaan yang ketika dikerjakan berpahala, ketika ditinggalkan tidak apa-apa. Faham. Kèng anapa ma' kodhu ètanya'aghi solat qiyamul lail tahajjud? Biyasana orèng manabi ampon istiqomah sholat tahajjud èjâgâ, sobbhu, karna sholat wajib nèka insyaallah bisa èjâgâ, Pak. Mon orèng manabi ampon sunnat, sunnat, sunnat nèka ampon èraksa, pastè sè anyama sholat kewajiban-kewajiban nèka pastè èlaksana'aghi. Kèng manabi ghun pèra' sè wajib èlaksana'aghi, sè sunnat nèka ghâddhâng pot-lopot. Nah, kan jhâ' tarèma calon manto nèka mon enga' nèka. Mbiyan abhâjâng. Anu, ka'dinto, Pak, mendel. Potrèna ajunan kan alumni pondhuk, artinya ingin memperdalami agama lagi. Ajhâr ka sini, Pak. Haram ta' kèra dhâddhi, jâ. Nyanyi ajhâr, ding, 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 apa itu? Can Rhoma Irama, piano, piano. Kan ta' dhâddhi, jâ, mon ghurun binè', jâ. Èman ka'dimman sè ngajhâri nèka rèng lakè', ghuru nèka lakè', mèla qawwamun 'alan nisa. Hikmah yang nomor dua, kita diberikan kesempatan di bulan Ramadan, abâ' nèka bisa ngalaksana'aghi qiyamul lail sabbhân malem, Pak. Mangkana ajhâk potra-potrèna ka masjid nèka. Dan mohon maaf, dhân kaulâ matoro'a, dâ' ka takmir, takmir, remas, remas, jhâ' sar-kasar ka na'-kana'. Kan kadhâng bhâdhâ. Tako' na'-kana' sè ongghu masjid. La, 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 gerpas marèn rèng-rèng. Biarkan anak-anak itu datang ke masjid. Abdurrahman Al-Fatih, sang penakluk Konstantinopel, yang menjadi pintu terbukanya dan masuk agama Islam di daratan Eropa, itu pernah mengatakan, "Khawatirlah dirimu, takutlah engkau ketika masjid-masjidmu sudah tidak terdengar lagi suara anak-anak." Ya pon dhâbuna Abdurrahman Al-Fatih. Enga', tè-ngatè, mon pon masjid nèka pon ta' ètoman èkèdingngaghi monyèna na'-kana' rèng-cerrèngan, kobâtèr sampèyan. Anapa? Sebab anak-anak itu akan menjadi generasi penerus setelah kita meninggal dunia. Mon pon abâ' matè nèka kan sè nerrossaghi nèka na'-kana'. Manabi na'-kana' molaè ghini-ghini nèka ta' toman èpasemma' ka masjid, sèra sè ghântè ghu-lagghu? Mangkana manabi nèng è Turki, nèka è Turki nèka, bâdâ masjid nyamana Sultan Abdul Hamid. Bâdâ masjid è Turki nèka. È masjid ka'dissa' disediakan, karena masjidnya lantai dua. Nèng è bâbâ ka'dinto, nèng è bâbâna tangga nèka, bâdâ kennengngan play, kids play gitu, Pak. Kennengngan na'-kana' kènè' nèka amaèn, bâdâ sot-klosotna nèka. Bâdâ anu, jhâ' sabâ' ghânèka. Jhâ' maèn nèng è bâbâna tangga nèka. Jhâ' bâdâ, dhu masa kala abi mall, mall. Tempat-tempat belanja-belanja. Ajunan manabi entar ka KFC, entar ka Pizza Hut, entar ka Roxy, entar ka Matahari, entar ka mall-mall Mart, Transmart besar itu, Pak. Pasti di bawah itu ada tempat anak-anak. Malè amaèn nèka sa. Lah, mon sobung ghânèka, na'-kana' pas amaèn. Entar ka pangimaman, ngala' mik, wah. Lagu mik pas tarik suara. Iyâ, ghâr, pasti sè seppo. Lancar. Jadi, gimana banyak? Ajaklah anak-anak kita itu bermain. Nèka, dalam rangka apa? Mengenalkan anak itu tentang cintanya mereka kepada masjid. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè nomor tello', hikmana abâ' nèka memperingati malam Nuzul Quran. Sè nomor tello' nèka, kaulâ sareng ajunan ngaghungè kasempatan tapangghi sareng malam Lailatul Qadar. Masya Allah. Larang nèka Lailatul Qadar nèka. Alhamdulillah. Berrâ' namong. Larang kèng berrâ'. Sabâb Lailatul Qadar nèka ca'èpon dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Taharrau lailatal witri min Ramadan." Enga' ca'èpon dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Jaga malam-malam ganjil pada 10 terakhir di bulan Ramadan." 21, 23, 25, 27. Jârèya biyasana Allah kasokan motoron malem Lailatul Qadar. Kèng sè dâpa'a ka 10 terakhir nèka berrâ' cobâ'ânna nèka. Sebab dalam satu hadis, walaupun sebagian ulama mentadhaifkan hadis ini, dikatakan ini hadis dhaif. Ca'èpon dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, bulan Ramadan jârèya èbâgi tello'. 10 pertama, 10 kedua, 10 terakhir. 10 pertama, Allah matoron rahmat. Napa rahmat? Bellas nèserra Allah. Mangkana orèng apasa nèka lebur, Pak. Senneng orèng apasa. 10 pertama itu, Pak. Èman ka'emman masjid rammè ghi. 10 pertama ghi. Iyâ, amè, Pak. Tarawih, Maulana Muhammad Sholeh, Muhammad Sholeh. Allahu Akbar, Allah. Kompak, Pak. Takbir imam, marè bar, makmum bar. Kompak, Pak. Jadi, 10 pertama nèka. Asaor, nikmat luar biasa. Saor nèka, nikmat luar biasa. Dhigghâl sè anyama ghângan maronggi, karèn ghellâ' buka, èanga' polè, bâk lènthak polana. Kèng karna 10 pertama, orèng sè apasa nèka nikmat, Pak. Mangkana kan suruh orèng atokar rumah tangga nèka. Sè binè' kadhâng ta' tega, "Duh, saporana kaulâ ghi, Ka'. Kaulâ ta' bisa pènter masak." "Shh, jangan kau katakan demikian, Dik. Mari kita jalani Ramadan ini dengan penuh kasih sayang." Nyaman kita dâri tokar aja. Ta' bhuseng nèka. Bân arè rojhâk, rojhâk kuping, terong tono, di ter-terong. Kèng nyaman orèng apasa. Anapa? 10 pertama di bulan Ramadan, Allah memang menurunkan rahmatnya, belas kasih sayangnya, nikmat ibadah. Darusan, duh, nyaman darusan dulu. Aduh, du makra, tello makra, ta' ambu, ya. Sampai cong-mocong, cong, ya, bukan. Masya Allah, nèka nyaman ibadah. Ngaghâ' separuh kedua, 10 nomor 2. Nèka ca'èpon dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Wa awsatuha maghfiratun." 10 kedua di bulan Ramadan, Allah menurunkan maghfirah. Napa maghfirah nèka? Pangaporan Allah. Èsapora bi' Ghustè Allah. Oh, sè ri'-bâri' molana abâ' bânnya' dhusa. Ca'èpon dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, bulan Ramadan rèya, dzunubuhu maghfurah. Dhusa sè èlakonè abâ' nèka èsapora bi' Ghustè Allah lantaran berkadhâ bulan Ramadan. Tapè parjuwanganna berrâ' nèka, Pak. Orèng apasa nèka jhârâng, Pak. Sè ghi' semangat enga' sè 10 pertama, Pak. Jhâ'-ngajhâ mangkèn nèka apasa nèka. Tarawihan nèka ta' enga' sè pertama. Nèka, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Iki cet-pecet iki. Makmum bâdâ budi. Kan ta' langsung jâgâ iki. Maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar, fasalli li sya'nika wal abtar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Iyâ. Iyâ. Ceppet mon nga' nèka. Nèka. Cè' nga' lesso pon berrâ' nèka. Saka'dinto jhughân èbher ampon molaè berubah. Nèka. Mon ora ghângan enga' ghânèka malolo, bosen. Sè lakè' molaè la temperamentalnya, molaè terbuka la. Dusonan biasana. Ayo. Ayo, mata. Mon ana'an, jhâ' dâ' iyâ, coba ghi' pon, ghi' kan malem, malem. Ayo, molaè ta' nyaman, pon. Nèka, apa sè nèka, pon, molaè ta' nyaman. Anapa? Ghânjhârânna molaè bâk ongghâ, hadiahnya sudah mulai meningkat, maka godaannya juga menyertai. Wa akhiruha itqun minan nar. Dhinèng 10 terakhir è bulân Ramadan, dimulai dari tanggal 20, 21 sampai 29, di situlah itqun minan nar, Allah kasokan aparèngè jaminan pembebasan dâ' ka manossa pastè èsalamettaghi dâri ancaman apoy naraka Allah. Yâ, olatè bi' Ghustè Allah, bân bebas dâri naraka, bân bebas. Malaèkat, catet deh, arè ta' èsèksa bi' engko', jhâ' langsung sowarghâ. Ta' nyèpper dâ' ka naraka. Arèya, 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 arèya. Tapè ta' bânnya'. Ta' bânnya'. Mangkana manabi bâdâ perlombaan, ghuru, hadiah utamanya itu kan palèng èsabâ' nèng palèng budi, Pak. Mongghâ panjat pinang, ghuru, hadiah tertinggi, ghuru, cot è budi, è attas. Nèka. Orèng apa sè saka'dinto ghudhâ'ânna? Nantang maso' 27, bânnya' orèng kadhâng ta' apasa. Entar ka bân dewasa. Iyâ, tarawiyan seppè. Ka'dimma molja, ka'dimma rammè masjid bi' bazar-bazar, toko-toko pakaian. Rammè. Tao ta' kejap? Dâ' emma', azab. Dâ' emma'. Coba pèkkèr nèka. Kadhâng orèng nèko, pettengngan napa nèka. Dana-dana itu harus cair nèng akhir-akhir nèka. Palèng ghi' rasana malolo. Dong, macam biasa sih, cair tegel. Nèko kan rebbhâ. Ghi' malè, gelap, gelap. Tambul jârèya sampai satu ini. Pèkkèrra pon materi kabbhi, nèka. Sampè' loppa urusan akhèrat. Padahal maddhuna nèka bâdâ terakhir nèka, Pak. Maddhu nèka, Pak. 21, 23 itu malam-malam taharrau lailatal witri min Ramadan. Malam-malam ganjil, engkau seharusnya lebih banyak mentaqarrubkan dirinya kepada Allah. Anapa? Samènggu aghi' bhâkal apèsa abi' bulân pasa, ya Allah. Bâ' tatemmo polè è dâlem, Ghustè. Tarèma'aghi, Ghustè. Tarèma'aghi, Ghustè. Nèka para rabu, para jamaah. Malam-malam itu Allah anugerahkan malam namanya malam Lailatul Qadar. Ya. Bânnya' sè gagal, bânnya'. Tangghâl 21 nèka mon os marè nyembelih ta' apasa. Masa jâ' orèng 30 arè. Bellun èkor arè pon nyembelih, pon. Bâh, ma' ngakan, ghâgghâr dârâ. Bânnè dârâ. Bânnè dârâ sapè sè maksud jârèya. Dârâ ghâgghâr ghânèka membatalkan puasa bagi wanita yang haid maupun nifas. Keluar. Bânnè maghâgghâr dârâna sapè pas keluar. Nèka. 30. Bilâ ollè abhuka, ollè adhâ'âr, mon pon compet. Hatta yatabayyana lakumul khaitul abyadu minal khaitil aswadi minal fajr. Tsumma atimmus siyama ilal lail. Ca'èpon dhâbuna Ghustè Allah. Bâkto pas jârèya, molaè fajr sampè' compet. Bânnè okna nalèkana nyembelih pas massa'. Èrasaè pas bhâtal, pas adhâ'âr, bânnè jârèya bâkto. Kodhâ'ân apa? Nèka. Sè lakè' bhâtal. Sè binè' arasaè jhâjhân saghun, kadhâng nastar, ghâbây lèter, nèka ta' apasa. Nèka. Padahal ghânjhârânna maddhun nèka, nèka para rabu. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè nomer, sè napa? Sè nomer empa', hikmah kita diberikan di bulan Ramadan nèka, mangkèn nèka, ponapa hikmahna? Karena è ka'dissa' bâdâ kasempatan abâ' makalowar zakatta bhâdhân. Kasalameddhân nèka kalabân sè anyama zakatul fitrah. Zakat fitrah. Nèka. Sampè' è sabâgiyân kètab ka'dinto èdhâbuwâghi wa yukrahu. Wa yuhramu, bâdâ sè syiddah betul. Wa yuhramu wa yukrahu at-tasarruf, tasarruful mal qabla i'ta'i zakatil fitri. Haram hokomma, makruh, ta' kèngèng, ta' lebur jâ' mon bâdâ orèng andi' dhunnya, andi' pèssè, kabhuru abhâlânjhâ'â sabellum nyèyappaghi zakat fitrah. Sabâb zakat fitrah ka'dinto panentu ètarèmana amalan abâ' salama bulân Ramadan nèka, Pak. Abâ' ampon apasa, tahajjud, sedekah, tilawah, tadarus. Kèng dâpa' neng è budi ta' makalowar zakat fitrah, ta' ètarèma kabhâghusânna, Pak. Ta' langkong jhughân sè wajib èzakatè pat fitrah ka'dinto orèng sè ètangghung sareng abâ'. Sèra manabi abâ' andi' rèng seppo, tangghung zakat fitrah. Tangghung zakat fitrah. Jhâ' tong-bitongan mennengngan. Anapa? Lambâ' orèng seppo nalèkana malem tellas nèka adâ-bâdâ sè mèkkèrè nyalèna abâ' salaku ana' nèka. Rèng seppo kan nga' nèka, Pak. Ta' asalèn kadhâng rasukanna, Pak. Palar abâ' nèka. La, la, mellè, Cong, mellè, Cong. Mènta tara kembun, bân. Tara kakakan, bân. Ya' pèssè. Songko' bân jârèya, adhu. Talbus, Cong. Mellè, mellè, Cong, mellè, Cong. Bâdâ remma, Pak. Adhu, ta' osa mèkkèr, ya, Pak. Bâdâ, kok, bâdâ, ya, Pak. Kadhâng kalambhi sè ampon losèk, terros èangghuy polè bi' rèng seppo. Kadhâng rèng seppo ollè ngangghuy kalambhi ghuru sedekah orèng laèn, Pak. Ollè sorkana, Pak, sè kadhâng èangghuy bi' rèng seppo. Allah. Kèng mon ana' la ta' ollè. Mellè tellasan, Cong. Tellasan la, Cong, mellè. Arè rèng seppo. La nalèkana orèng seppo la songkan mangkèn, ètangghung sareng panjhennengngan, ta' toman èpèkkèr sè zakat fitrana. Kan kaniaja abâ'. Menyangkut diterima tidaknya amalnya orang tua. Cè' jârèya, makalowar. 6 kilo. Anu, Dek, mènaghi bherrâs kèya, Dek. Sapa? Bapa' bân emma', oh, berapa kilo jârèya? Ayo. Iyâ. Parah, cè' omorra mèkkèrè pèssè bâlânjhâ, rèng seppo kèya. Rèng seppo, Pak, nèka. Rèng seppo. Oh, ya, bânnya'na orèng ka'dinto kan ta' endâ' nangghung bherrâ orèng seppo. Rèng seppo andi' otang. Nalèkana sobung omor, kamma bâdâ ana' sè bângal rebbhu' masalah otang rèng seppo. Adâ' nyorot kabbhi, ngangghuy ilmu kabur seribu kaki, kok. Rèng seppo andi' otang, sobung omor, dâremma rèng, Ka', ghun ta' tao, dâremma jiyâ sè manjâ, kok. Bânjâ otang tanggi pagghun 16 juta, dâremma, iyâ, dâremma, iyâ, iyâ, dâremma, dâremma, dâremma. Iyâ. Tapè manabi orèng seppo adhingghâl dhunnya, bâdâ aset, ada harta 16 juta, wuh, sè maghi ta' nèng-lannang. Arèya kodhu sesuai bi ilmu faraid, ya. Lidzakari mitslu hadzil untsayain. Ma' la tao bhâi. Mon bâgiyân jhâjhân arangka. Bâgiyân kasossaan rèng seppo otang, sopo? Nèka sopo? Nèka, mestè kan abâ' arebbhu', ya. Mara otang rèng seppo, ya, pamarè kadâ'. Mon bâdâ karèna, iyâ jârèya. Sè anyama asobah kodhu dibâgi. Tapè mon la tadâ', notobhi otang, iyâ dina rejhekkèna abâ', Lè', mara, Lè'. Mè' pola ollè ghâghântèyan rejhekkè sè lebbi berkat. Yâ, iyâ, mestè aku. Lah, dâpa' nèka bhâsaan tellasan nèka. Sarè, rèng seppo ngaghungè emba abâ' nèka ta' apowasa. Ah, ta' apowasa sampèyan, Mbak. Enjâ', Cong, lha, emba, Cong. Wajib majâr mut sampèyan nèka, Mbak. Ah, apa mut-mutan, yâ? Ghi' saarè nèka 7 on nèka, Mbak. Nèka. Karena jhât orèng seppo sè ta' bisa apowasa, kèngèng ta' apowasa, kèng bhânarè an kulli yaumin muddun. Setiap hari harus mengeluarkan mud beras 1 on, 7 on nèka. Manabi 10 arè, ghi' 7 kilo, Pak. Ngènè, Kak. Otabâ orèng songkan la yurja bura'uhu, yang tidak ada harapan lagi untuk sembuh. Ngaghungè rèng seppo binè', ècapo' diabet la. Apa sè bân, Ma'? Ta' kowat, Cong. La, ta' osa, Ma'. Ta' osa pasa jâ, Ma'. La, Ma'. Dâ' remma ko' ta' samporna pasa satèya. La, la. Pasabbhâr bân, jâ. Èuji bi' Ghustè Allah bân. Ta' osa pasa jâ. Engko' nangghungnga mut jâ, Ma'. Bârâmpa jâ, dina la. Duwâghi la, yâ. 7 kilo la, Ma'. Plus ètambâ zakat fitrah bân 3 kilo, 10 kilo. Nih, zakat fitrah 3 kilo, Pak. Ini 2,5, lambâ' 2,5, dua bukan dua, ya. 3 kilo, Pak, ya, Pak. Lebbina anggep sedekah abâ'. Nèka, Pak, paroyal lah nèka. Sebab benar nèka cangkol. Sataon nèka kan ghun pèra' sabulân abâ' nèka. Sataon nèka ghun pèra' makalowar zakat fitrah sakalèyan. 3 kilo. Bân arè abâ' amassa' sakilo, sè dhâ'âr. Sakilo, bân arè. Dhâddhi manabi sataon, 360 kilo, sama dengan 3 kintal, 3 ton, 3 kintal satengnga. 3 kintal satengnga sè maso' ka tabu'. Sè wajib èpakalowar 3 kilo. Asr, gitu. Bâh, sè maso' 3 kintal jârèya apa? Ma' ghi' 3 kilo nèka ghi' mastèn paroya. Apa engko' nangghung taon dhâddhi? Mattowa kènè, ta' sabar, engko' sè nangghung. Iyâ, iyâ, mastèn. Coba lagi mattowa, ta' sama keluar aja. Engko' sè nangghung taon dhâddhi. Berapa, berapa, Lè'? Sakintal, sakintal, keluar lah. Jhâ' sataon abâ' 3 kintal maso' ka tabu', masa' makalowar sè anyama sakintal ta' mampu. Allah. Nèka. Sè terakhir, sè nomer lèma', è bulân Pasa, mangkèn kaulâ sareng ajunan nèka èparèngè rahmat barokah tapangghi sareng sè anyama Al-Qur'an. Lè, Qur'an nèka sè èkoca' mukjizat terakhir, Pak. Sèttong-sèttongnga mukjizat sè ghi' bâdâ nèng alam dhunnya, èngghi ka'dinto sè anyama Al-Qur'an. Nèka sèttong, Pak. Mukjizat laèn sobung, Pak. Mukjizat Nabi Sulaiman, Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, Nabi Isa, sadhâjâna sobung. Sèttong-sèttongnga mukjizat sè pagghun bâdâ nèka Al-Qur'an nèka. Mangkana rogi abâ' nèka dâpa' bulân Ramadan nèka ta' toman neggu' Al-Qur'an kana. Maos Al-Qur'an nèka, niyatèn, Pak, niyatèn nèka kasalameddhân abâ' nèng akhèrat nèka Al-Qur'an. Sè bhâkal aparèngè syafa'at. Ghustè Kanjeng Nabi adhâbu, "Iqra'ul Qur'an warattil wartaqa fa inna manzilataka yaumal qiyamah bima taqra'u." Hei, baca Al-Qur'an, target kalau bisa, one day one juz kok bisa, bisa. Satu hari satu juz, satu hari dua juz. "Fa inna manzilataka yaumal qiyamah bima taqra'u." Karena suatu saat di akhirat kelak di surga, ada di tingkat berapa engkau tergantung dari ayat yang kau baca selama kau hidup di dunia. Jhâ' ngandellaghi tadarus ghuru, Pak. Sèmpenan sampèyan, nèka, niat, ya, engko' taon satèya ko' niat ngatammaghi Al-Qur'an, ko'. Ngala'a saarè sajuz bhâi. Berarti 30 arè hatam panjhennengngan, nèka. Mon tadarus nèka kan karoyo'an ghânjhârânna nèka. Sèmpenan sampèyan, Pak, sèmpenan nèka. Abdhina ta' bisa maca Qur'an, palebur dâ' ka orèng sè maos Al-Qur'an. Ghâruwa. Ghustè Kanjeng Nabi kan ngompama'aghi, "Matsalul mu'min alladzi yaqra'ul Qur'an kamatsalil utrujah." Ca'èpon dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi. Orèng iman sè lebur maca Qur'an, jârèya mon èompama'aghi kamatsalil utrujah, enga' buwâ jeruk, wa, utrujah, jeruk manis. Rassana manis, bâuna nyaman. Jârèya orèng sè iman kèng lebur maos, wa matsalul mu'min alladzi la yaqra'ul Qur'an kamatsalir raihanah. Kèng orèng sè iman ta' lebur maca Qur'an, jârèya enga' raihanah. Apa raihanah nèka? Semacam buwâ-buwâ'ân, rassana ta' nyaman, kèng bâuna nyaman. Ghi' bâdâ bhidhâna. Wa matsalul munafiq alladzi yaqra'ul Qur'an. Orèng munafik kèng lebur maca Qur'an. Kamatsalit tamrah, enga' korma. Dâremma korma? Sobung bâuna, kèng rassana manis. Iyâ, orèng munafik jârèya. Iyâ. Mon terus, tandhâ-tandhâ munafik nèka ghun bârâ' abâ' lebur maca. Kèng nalèkana nètènè tandhâ. Iyâ, iyâ, lah, ya. Nèka, nèka, kok ayo. Iyâ, nèka. Marè, terus, marè, bâgi, mulai. Kadhâng tandhâ è pangkal. È pangkal buru pangkal, è pangkal. Neng-enneng ra, nèngat, neng-enneng ra. Bocah. Nèka kèng ghi' bâdâ alemmanna, enga' korma. Korma sobung bâuna, kèng rassana manis. Kèng orèng sè munafik ta' lebur ka Al-Qur'an. Malah kopèng nèka sella' mon bâdâ tadarus nèka. Nèka. Oh, ngajhi polè, ngajhi polè la, ngajhi polè. Bilâ sè ambu rè, aduh. Tadarus, ka Qur'an nèka kaserbek, Pak. Nèka. Padahal manabi è compo' nèka, è compo' nèka, nèka tangsèl Pasarjo nèka. Mon pon bâdâ orèng aparlo, jhâ' samalem bhenteng ngèjhung, adâ' rèng komplain, rè. Kamma rèng komplain, jhâ' samalem komplain, neng-enneng kabbhi, èssep kabbhi. Nah, nèka masjid bâdâ Qur'an rè ma' ghipo. Bâdâ apa? Nih, Al-Qur'an dibacakan. Kenapa harus risih kita? Yâ, pon dhâbu Ghustè Nabi, enga' nèka, sè anyama Al-Qur'an nèka bisa dhâddhi panyalamet, hujjatan laka au hujjatan alaika. Kèng bisa dhâddhi panola dâ' ka abâ' nèng è arè kiamat. Moghâ-moghâ èpasalamet ka. Amin. Lèma' modal èlmo ghi' bhuru ka'dinto, moghâ-moghâ dhâddhiyâ tambâ'ân èlmo sè manfaat sè barokah, bân moghâ-moghâ sadhâjâna sè hadir è malem 16 bulân Ramadhan ka'dinto, moghâ-moghâ sadhâjâna sobung sè rabu ka'dinto illa dzunuban maghfura, dhusa-dhusana moghâ-moghâ èsapora sareng ajunan Allah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Hadirin para rabu, para jamaah, saka'dinto ponapa sè bisa bhâdhi kaulâ nyampaiaghi, ngèrèng kita akhiri kalabân pamaosan doa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yaumiddin. Allahumma qulna bil Qur'ani minan nari ilal jannah, wa minad dhalalati ilal hidayah, wa minadh dhulumati ilan nur, wa minal faqri ilal ghina, wa minal bid'ati ilas sunnah, wa minal furqati wal khilafi ilal ijtima'i wal ittisam, ya dzal jalali wal ikram. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bi sirril Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.